Viimase ööpäeva jooksul analüüsiti Eestis rohkem kui 1100 COVID-19 viiruse esmast testi, millest 1,8% ehk 20 inimese testi tulemus osutus positiivseks. Enam kui pooled neist, 11 olid võetud tallinlastelt ja veel 4 Harjumaa inimestelt. Harjumaa haigestumistest oli 4 puhul tegemist perekondliku nakatumisega. 4 omavahel seotud juhul oli inimene nakatunud töökohal.